Wahai manusia, Iyo, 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 iyo. hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hei manusia, hormati amamu yang melahirkan dan membesarkanmu. Oh, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho Ilahi, karena ridhonya, murka Ilahi, karena murkanya. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada amamu. Bila kau takut pada binimu, lebih takutlah pada amakmu. Hei, bukannya gunung tempat kau meminta. Bukan lautan tempat kau memuja. Bukan lautan tempat engkau meminta. Bukan kuburan tempat memohonkan doa. Tiada keramat yang di dunia selain dari doa ibumu juga. Allah, Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, Batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, kito lah sudaro, assalamualaikum, kato lah sahabat, jikalau kito ka mangaji hakikat. Eh, nyawa jo tubuah lah nyato sakabeh. Jangan disangko duo alah Kok disangko duo lah nyato sasek, urang mandanga samonyo ingek, alim ulama banyak nan kiramat. Janganlah kito ka bacando bodoh, mumbang jo kalapo mano nan mudo, anak jo bapo mano nan tuo. Oh, iyo, kok tak ado anak, bapak tiado. Oh, zat jo sifat namo kajinyo, Allah jo Muhammad di mano ko inyo? Di mano bana tampek nyatonyo, ko indak paham di ati kito. Jalan nan samak ka batang marimbo, ndak ka mungkin biawak ka malawan buayo, ndak ka mungkin tumbuah tanduak di kapalo kudo. Adapun raso dengan pareso, adapun raso dengan maraso. Eh, baapo bana cincin di jari, baapo pulo lilin jo api, bagara cincin karano dek jangan. Ai, bagara tubuah dek sifat ma'ani, kok iyo mati sabalun mati, kok iyo ujuik amanah sabananyo diri. Ai, tantu ka lauik ka kito ranangi, jaleh ka jalan ka kito lalui, kubah lah kuliliak lai isi. supayo nak dapek bijo nan kawi. Allah lah duduak di aras kursi, di kapalo jantuang Muhammad badiri, di pangka jantuang sabuku rahmati. Tampeknyo itu di surambi kiri, di sano pulo Abu Jahil badiri. Baparang jo Muhammad ka manaruah api, kok kalah Muhammad lai di paparangan tadi. Nagari Makkah dimakan api, kok manang Muhammad anggoto lah suci, suci anggoto samo sakali, masuak sarugo kampuang yang rami. Ai, samuanyo lagi ka sidang pandang, di maso kini urang lah balomba-lomba. Ai, lah balomba-lomba manyarahkan anak pai sikolah, bia ka PAUD walau ka TK, bia ka SMP walau ka SMA. Oh, bia ka pasantren walau ka sanawiyah, dibari biaya lah bajuta-juta, kok sawalah ati parak lah tajua. Harok di anak manjadi sarjana, mandapek karajo kalua SK, itu harapan bundo jo ayah. Satangah parangai anak basikolah, pagi sikolah, patang basikolah, di malam ari gilo di mapa mangaja tu ari dunia akiraik lah tingga. Ai, disuruah sumbayang pamaleh bana, alasan ka bundo sarato jo ayah. Asa nak dapek kalua rumah, ka tampek kawan pai mapa, pai baraja ka sabanta. Ai, sakironyo anak gilo malalah, nyo gilo raun, tiok sabanta ka Payokumbuah, ka Ngalau Indah, ka Lapanjang, Danau Ateh, Danau di Bawah. Ka Pariaman, ka Pantai Arta, ka Puncak Rugai Lawang, ka Gondaria, sakali-sakali ka Waterbom, ka Tanjuang Mutiara, mamadu kasih dengan asmara. Kalau jo itu anak basikolah, alamat sikolah kapatah di tangan. Alamat di buaian muridnyo aja, alamat di BKIA SK kalua, bunyi SK-nyo tangiak tangoa-ngoa. Kini apo nan ka diresek, apo nan ka dipanjang, apo nan ka digawi, indak ado nan gatah, hanyo lah tingga loncang gareja nan Iyo dek anak lah basikolah. Ai, elok lah buang, ai. Iyo parangai indak manakan. Iyo dek talampau lah parangai. Nah, iyo lah ditarimonyo suko. Dari dunsanak sudaro. Lai karano lah pangajian, lai pantiang lah pado kito. Lah paragaro lai nyo nyawa, den lai kajikan dibaco. Lah paragaro nyawa, taruih disambuang. Di angin batiup, batiup. Kaputusan paham, supayo nak jazan. Nak lah jangan kaji, kaji. Dikaja tadapek, dikanduang baciciran. Ado aia di cawan, kito curahkan. Ado aia di buruang, di buruang. Lah punah di tangan, kito dalapekan. Itulah misal, misal rupo pangajian. Lai sabuahnyo hadis, onde lai surah lah den tantu, den mana Arafah, onde lai dengan len pasaho. Ai, siapo mangana akan dirinyo? Ado pahamnyo hadis, nyo hadis. Alah karano baitu, janganlah lupo. Lai sabana lah nyo diri, oh, den nak tantu lah den nak inyo, den la ilaha illallah, oh, lah jo kalau lah dibaco. Kulima nan ampek, janganlah lupo. Alah tubuah nan kasa, kulik dagiangnyo. Apa hati lah bajantuang, dipandang barupo. Pado hakikat, hakikat maisa mato. Itulah rohani, oh, den nyawa lah den jilah, nan dipanggang lah tak anguih, oh, lah dirandam tidak basah. Oh, jauah padonyo, pasal barubah, malaikat nyo tatap di kolam tapacah. Bukan inyo zat, sifat pun bukan, bukannyo minum, bukannyo makan. Alah supayo nak nyato nan lah siwujud. Dikaji makna, oh, sadalam-dalam. Kasano pulangnyo lah dek api. Ado talago lah di ranah Minang. Wahailah sahabat. Iyo, itulah nan sudaro. Darilah soal pangajian lah jadi nan iyo dek rasonyo. Lah jadi nan iyo dek rasonyo dari kami iyo nan baduo. Kini hari batambah larut. Hari batambah nan malam juo. Dek karano iyo si panonton. Dek jo pandang nan lah jo mato. Iyo lah masih nan bertahan. Iyo sampai sekarang nangko. Bialah dek nan tuo-tuo, walau kapado nan mudo-mudo. Apo lagi bapak yo para tokoh lah maajukan permohonan pulo. Yo itu nan lah yo Buya Nasril nan manamakan dek kacomato. Pakai umpan lah dek Arjuna. Iyo, diuntuangkan pulo. Iyo, malah nan disuruh. Dek malah tanyo le batanyo. Karano lah permintaan dari silang bapangkalan di muko. Dek nan itu nan dek tarikik di dalam batin nan nyo suo. Mungkin kito nan lah basamo lah samo yo tadanga nan di muko. Dek nan lah diumum dek kana bana iyo dek sanak bantah cako. Tapi kapado dunsanak kami. Iyo panonton nan basamo. Tapi kapado rekan kito. Nan samo tukang nan lah curito. Iyo saiyo lah dunsanak kami yo baeko salah dek tarimo. Dek mana alun dek nyo kami iyo anak nan mudo-mudo. Oh, memang yo anak mudo matahi yo namo lah kaduonyo. Dek nan kota dorong dek nyo kami dek nan laki nan lah elok. Dek lah ko salah dek nyo kami capek malah juo dek nyo sapo. Dek nan lah yo itu dek nyo bana pintak sarato nan lah jo pinto. Karano sasuapi patah Minang. Dek nan lah samanjak dahulunyo. Oh, sampai iyo lah sekarang. Dek kan lain dek bana pakai juo. Oh, sakali iyo batamu. Mancari dek nan lai raso-raso. Duo kali iyo nan batamu mancari dunsanak dengan sudaro. Katigo kali nan lai batamu lah patuik diasuah nan bakarajo. Tapi dalam iyo ai pangajian tantu iyo kami buka tanyo. Dek nan lah sanang nan lah nyo bana ai tuan rumah di malam nangko. Oh, ini yo mula pertanyaan. Dari kami nan dek baduo. Oh, memang yo mula nan diuntuakkan. Iyo, ai kana rekan kito. Pangajian iyo dek tasawuf, pangajian urang tuo-tuo. Pangajian urang nan lai torikan, dek nan lai ka nan jadi juo. Anak moyo tapi lah dek sabalun. kami tanyo. Ai kuli yo sabalun kuli. Apo bana dahulunyo. Ai apo pulo nan sifat Tuhan. Nan tajalin nan lah di sano. Ai kok dagiang sabalun dek badagiang. Apo bana nan dahulunyo. Ai apo nan pulo nan sifat Tuhan nan tajalin iyo lah di sano. Urek yo lah sabalun urek, apo bana iyo nan dahulunyo. Apo pulo iyo nan sifat Tuhan nan tajalin iyo lah di sano. Oh, tulang sabalun tulang. Apo pulo nan dahulunyo. Apo pulo adonyo sifat. Ati ko ado nan di sano. Di bana itu nan denyo bana kiro-kiro kami mamasang tanyo. Oh, nan lain tak ado panjang-panjang, indahnyo dek bajelo-jelo. Dek bia nan lai saketek. Oh, iyo lai asa yo samparono. Lai asa badacek bak Ajinomoto. Ai tolonglah jawab sasudah iko. Sabari jan hilaf sanitiak lupo. Oleh jan lupo. Lai sidang mandanga sanang hatinyo. Bia nan tuo, walau nan mudo. Segala hormat, jawablah tanyo, dipasang tanyo jo lagu sero. Ilama India, iko namonyo, iyo sarutan. Aponyo karajo. Kandanyo induak-induak di muko. Lah dibari di muko basamo. Irama India, irama lamo, irama lamo. Basanang hati samalam nangko. Dibarikan malam nangko. Irama India ikolah dio. Sari tadanga, sari basuo. Ai walaupun suaro makin tabedo, iyo malam nangko. Biar bana sekarang nangko, usah nan tuo akan salah tarimo. Atumpah si aia, iyo musurai, tumbe nan janekia, asa Atumpah si aia, iyo musurai, tumbe kana cina, kocek-kocek otahe. Tumbe nan samena, kocek-kocek otahe. Alah janeke sametum hara. Mereke tele mesere, meleke te tanah lueh. Oh, te tanah lueh lun tibo, sadang bausaho. Sabalah dulu. Mereke tele, mereke tele, mereke tele, kopi nan angek. Atau merek di wale, atau nan jo sate. Tumpah si aia, Yunus buah, merek tele, merek pese. Ibu bapak laksana sudaro, lagu kucapi cubolah danga. Iko parangai nan tuo-tuo. Oh iya, mamintak gatah. Oh iya, oh iya, mamintak gatah. Oh, karambia mamanjek baruak. Ula gaek talampau palala. Kuciang tagala mandapek lauak. Lauak dapek lah kuciang manyuruak, alah ka ma lah bana nan mangapai lai. Ayah mande nan lai roh pikua badan baduo. Badan baduo. Badan baduo, alun akan ku kali. Badan baduo indak balaki. Lah uya, uya mamintak gatah, lah uya, uya mamintak gatah. Uya, uya mamintak gatah, uya, uya lah kanai gatah. Apanya kapalo den mamikiri. Tara, tara, tara. Tantang parangai nagari kini. Deng, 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 deng. Bamaju sampai baorong ini. Alah bajalan sanjo pulangnyo pagi. Pulang sakolah Tagak di simpang inyo mandakan. Nampak Buya Nasril. Nampak Buya Nasril nyo masih nakal. Owi, owi, alah mintak gatah. Owi, owi, alah mintak gatah. Owi, owi, alah mintak gatah. Indak jadilah tamat sikolah. Owi, owi, mamintak gatah. Indak jadi tamat sikolah. Pangajarannyo bana dek Pemudi jo Pemuda. Kini baa bana ka rancak lah, baa lah bana lah nan ka sero. Sarato nan iyo jo tambahnyo. Sima-sima iyolah dekan bana, iyolah sene karang nangko. Oh, tantu jo lah mula dek nyo dangdut, iyo namo ni lah dek nan lamo. Oh, ni memang diruntuak lai kan bana, ka ma pulai jo anak daro. Oh, dek nan lai iyolah pasanang ati, pasajo di dalam lah kiro-kiro. Supayo nak iyo lah mempelai, dek nak sanang juo hatinyo. Mudah-mudahan iyo dek baliau manjadi istri solehah yo dek andanyo. Nah, dek nan lai bisalah dek mambimbing amanah Allah yo dek yang ngaso. Lah yo iko dalam buninyo. Dari kami yo nan baduo. Setia keindahan yang tampak oleh mata, itulah perhiasan dunia. Setiap keindahan yang tampak oleh mata, itulah perhiasan, perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri soleha, istri yang soleha. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri soleha perhiasan terindah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan mempunyai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Oh, bahkan sampai kawin lagi, hai. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri soleha perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri soleha, istri yang soleha. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri soleha perhiasan terindah. Hanya istri yang beriman yang bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang soleha, yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Oh, sampai bahkan Buya Nasril berpoligami. Keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha, perhiasan terindah. Lah kami bari di muko sidang pandangan. Kini baa ka rancak lah baa bana nan ka sero. Batamanan iyo malam juo. Lah banyak iyo nan latiah-latiah, dek nan lai kini oleh tampaknyo. Apolagi iyo nan lah bundo-bundo di muko ko bana basalero. Bundo nan mamakai baju kuniang sabana basumangek o tampaknyo. Di sambiang iyo mandanga lah salawat, iyo nan mampini diyo juo. Ade nan lai kalau tibo nan lah di rumah, lansuang diapuih yo denyo sajo. Itulah kiro-kiro lah dek prasangko lah denyo kito. Kalau indak nan lah diapuih yo, namuahlah dek bana lego bego. Nan lah elok adenyo apuih yo, padolah manjadi parakaro. Iyo, itu nan labiah jangan dari kami iyo nan baduo. Tantu kan itu kualanyo juo. Sarato nan iyo jo tambahnyo. Aduhai sang bidadari. Benarkah kau membenciku, ataukah memang kau tak sudi lagi? Oh, masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa eo-eo di hatimu? Masih adakah rasa ngilu di kakimu? Masih adakah rasa eu-eu di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mengkanmu. Masih adakah rasa eu-eu di hatimu? Masih adakah rasa eu-eu di hatimu? Getarkan bibimu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Pabila dirimu, iyolah, tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih eu padaku. Masih adakah rasa eu-eu di hatimu? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku basa, lah di ari nan lah sanjo. Oh, janganlah tolan lah nan lai gadang salero, lai gadang ai salero. Oh, lalai, oh, tadi silaikan kami, dede, iyo kan balajar pulo. Oh, tantu lah nyo kami, lah kami balajar pulo, lah kami balajar pulo. Garah-garah kami nan kalua lah dah biaso. Garah parasaian badan jantan kalau lah tuo. Oh, simbakan bana nan di muko lah nan basamo, oh, di muko basamo. Badan lah tuo lah mancari nan lain dah takao. Badan lah sakik-sakik lagi luki tu lah kasadonyo. Onden lah urang rumah lah dah jatuah lah dah nyo pulo, lah dah jatuah lah dah nyo pulo. Iyo, lalai, oi, janjang lah rabah dema, oi, pintu lai basao, ondeh ka mano ka pulang, deh lai badan lah buruak nangko, ondeh badan gaek nangko. Oh, lalai, bisiko iyo nyo ati mande, oh, aco lah dah taibo, oh, aco lah dah bararai, lah dah kanto, den, den, si aia mato. Tapasonyo lalok dek gaek ka pondok rundo, di situ bana mangana parasaiannyo. Oh, inilah buninyo lah dari kami nan baduo, lah dari kami nan baduo. Ati panalah Arjuna nan barilah iyo lah banamo. Ikolah buninyo lah danga-danga lah dek Arjuno. Oleh nan lah kami sabuik lah nan di akhir lah nan curito, lah nan di akhir lah nan curito. Kacimpuang pamenan mandi, kucika pamenan kato. Lapik tata lah jo patitih lai kan ado lah dari mangato. Lah sima-sima lai kan bana ai di muko nan basamo. Aka musaji jalan mandaki lah manurun jalan lah ka surau. Awak buruak bini lah lari. Aroko baganti jo